Stop Junta, building better Africa. Gentlemen, takulandirani masana ano. Cholinga chathu nkumano ono madzulo wa masana ano ndikwakuti chipani cha DPP chakonza mwambo unoti yankhulenda Malawi awafotokozere zimene Malawi akumana nazo chifukwa cha boma la Malawi Congress Party. The theme of this press briefing is unmasking corruption, impunity and electoral fraud. This afternoon, the host of this press briefing is Honorable Peter Mukito, the Secretary General of the Mighty Democratic Progressive Party. And accompanied him, we have senior members of the party. I will start with the leader of opposition, Honorable Dr. George Chaponda, Tapatula MP. And we also have the National Director of Women in the Democratic Progressive Party, Honorable Mary Navicha Tom. And we also have the National Director of Youth in the Democratic Progressive Party, Honorable Norman Chisale. May you stand so that people can see you. We also have the National Director on Political Affairs, Honorable Dr. Ben Piri. May you also stand. We also do have Honorable Mchacha, the Director responsible for operations in the party. And we have Honorable Ginny Matanga, the Presidential Advisor on the election matters. Stand. And the one holding the floor, I'm Shadrack Namalomba, the National Publicity Secretary, and I will be moderating this press conference. My apologies, I left out a very special honorable member, Honorable Gladys Ganda, who is also a presidential advisor in the party. My apologies, Honorable. This far, as I said, this press conference taitanitsa kuti tiyankhulenda Malawi chifukwa cha mavuto amene Malawi ife tikumana nawo. Mavuto akatangale, kuphwanya malamulo, komanso ndi kufuna kubera zisankho. Ndiye kuyambirira a Secretary General ati ayankhula ku mtundu wa Malawi. Tikamaliza pamenepo akatha a Secretary General ndiye kuzabwerano mamembala athu akuluakulu atsogolerali ukukuwa adzakhalanso akuyankhula. Kumapeto kwake tizakhala ndi plenary imene inuyo atulamani muzakhala mukufunsa mafunso kuwafunsira Malawi kuti amvetsetse bwinobwino ngati pena pake panatsalira kuti no Malawi amve. Kumapeto tidzatseka msonkhano wathu. Ndiye tapanga ma introductions. Sindifunsanso kuti tipange ma introductions ndino a media. Tikudziwa kuti muno muli a Zodiac, muli a Times, komanso muli a nyumba zosiyanasiyana. Tinene kuti takulandirani. Komanso ndikulandireni mahonorable nonse amene mwapanga support msonkhano umene kuchoka ku chipani. Tindi Honorable Dr. Mwale, Honorable Tembo, Honorable Nomale, Honorable Ginny Mandeula. We have Honorable I'll skip you. I will skip you. Tia, Honorable Tia there. I've forgotten the surnames, so you forgive me. So all the honorables that have come here, you are most invited. Without much ado, let me invite Honorable Ben Piri to say a word of prayer. Akatipemphera Honorable Ben Piri, then I will pass on the mic to the Secretary General, Honorable Peter Mukito, kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi. Honorable Ben Piri, you have the floor. Thank you. Tipemphere ambuye zikomo chifukwa cha masana bwino komanso mkumano umene uli pano nthawi inoyo munaudziwa komanso kuti
ikiza zonse zofuna kuyankhulidwa pano. Malawi akumvetsera ndipo akudikira mawu achiyembekezo, chotero ndikupemphera kuti mukatipatsa kuthekera kokuti tikalankhule ndi Malawi amene wasowa chiyembekezo pa nthawi ino. Kakhale ni Mulungu poyamba komanso pomaliza kuti msonkhano uno ukathe kuthandizira wina wake amene anatayiratu chikhulupiriro kuti chiyembekezo cha tsogololo koma chilipo. Mu dzina la Yesu tapemphera, amen. DPP oye, DPP oye. Kuti anthu azindikire kuti msonkhano uno ndi wachipani. Msonkhano ndi wachipani cha Democratic Progressive Party. Zikomo kwambiri kwana Secretary General chifukwa chakutiwerengera uthenga umene wachokera ku chipani mu Chizungu. Mundilole kuti ndingo yankhulakonso pang'ono mu Chichewa uthenga omwewo. Uthenga umene ukupita kwa Malawi masana ano ndi uthenga odandaula komanso ndi uthenga opempha atsogoleri onse Malawi muno amene amagwira ntchito zoonetsetsa kuti dziko lathu lino likuyenda bwino, chuma cha dziko chikuyenda bwino, anthu kapena chuma cha dziko sichikubedwa, anthu tikukhala mwamtendere sitikuzunzana. Uthenga umenewu ukupita ku magawo awa: wamkulu wa ku nyumba ya malamulo, a clerk of parliament, wamkulu wa ku mabwalo amakhoti, a chief justice, wamkulu wa bungwe la Malawi Law Society, komanso wamkulu wa bungwe la Public Affairs Committee. Uthenga unso ukupitirira kupita kwa akuluakulu akazembe amayiko osiyanasiyana m'Malawi muno, komanso kwa kukulu wamkulu wa United Nations Systems in Malawi. Uthengawu ndiwo khumudwa mmene ndafotokozera muja ndi mmene dziko lino pakati pansi pa ulamuliro wa Malawi Congress Party likuyendera. Kuli kuba, aliyense wasanduka wakuba mu boma la Malawi Congress Party. Pali kuononga zinthu mu boma la Malawi Congress Party. Njala imene tikukhala nayo pa dziko pano itinayo panoyi sakulabadiranso kuti anthu aina kukhala ndi moyo. Ndiye pali ndondomeko nkhani zingapo zimene kuchokera ku chipani tikufuna kuti atsogoleri amenewa atengepo mbali. Yoyambirira kwambiri ndi nkhani ya njala. Amalawi mugwirizana nafe fe wa chipani cha DPP kuti kukhala mu dziko muno tikuchita kukhalira mopirira. Mwina chifukwa chakuti mapasipotiso tilibe oti tinakatotuluka kupita Mozambique, kapena kupita kapena pa Tanzania pompa, kapena pa Zambia pompa. Tipanga bwanji kufa tifera momuno chifukwa cha njala. Koma njala yitu sikuti tangofuna kuti tikhale ndi njala, koma kuti utsogolo umene ulipo ngolephera. Tikatenga programu ya fertilizer imweyi wotchipa mtengo, kupezeka kuti mmene monso mwachuluka kuba, mwachuluka kuti ino katundu chakabwera anthu osakalandira, mwina umalandira mochedwa. Kodi nanga anthufe tingakolole ngati fertilizer ali asakutipeza mokwanira? Komanso tikaonetsetsa njala imene pali madera ngati kumachinga kumapezeka kuti anthu kumadya chitedze ndithu, kupeza chitedze ndikutenga chitedze chija ndikukachisinja nkumanena kuti khali ndi ufa. Malawi wafika pamene tikunena pano uthenga umene kutipeza kuti ana okwana 11 ndi azibambo okwana 8 afa kale padakali pano. Ndiye mwezi uno ndi mwezi wa Oktoba, nanga mmene tifikire Machi tifa ngati. Amene amang'ana kuti ino iyayi anthu amene ali ndi njala angati atitsimikizira akatswiri amenewo kuti panthu folo paliponse atatu afa ndi njala mdziko muno. Chodabwa nchakuti kodi sono tikafa iwo akufuna kuti adzavoteredwe 2025, adzavotera ndani?
kuti tikhalapo kuti no anthu tikhalapo kuti dzavoterewo. Ndiye tikupanga uthenga, tupereka uthenga umenewu kwa akuluakulu achitanenaja kuti tithandizaneni njala imeneyi, tigwirane manja kuti njala imeneyi isatipweteke. Tikupitiriranso kunena kuti dziko lino Chakwera ndi boma lawo adanena kuti adzalamulira, kama adzalamulira adzaonetsera kuti malamulo akutsatiridwa. Muchizungu ankati clearing the rubble. Komatu zikuchitika pano kukhala ngati no dziko limeneli kapena boma limene ama Congress Party akupikisana kuba, kumapikisana kuba. Lero umva kuti ku OPC kuli dilu yakuti, mawa umva ono kuti yayi ku agriculture asomise kuli dilu yakuti, yayi ku immigration kuli dilu yakuti. Kwangokhala kuba kokha ndiyeno ife tikudandaula ndipo tikufotokozera Malawi kuti kuba kumeneku mutasiya kaye, tamba ni mwapuma, tufuna ndalama zimenezo zipite ku chimanga, zipite ku njala kuti tithane nayo, zipite ku mankhwala kuti mankhwalawo tichire tipulumuke. Ndiye mwina mwake mwina anthu adzanena kuti yayi ADPP mukunama, bwanji tiuzeni zitsanzo zakuti kubaku Malawi Congress Party wakubadi, ndiye tufuna tifotokoze pano. Chitsanzo choyambirira kunokima posachedwa kupeza kwakunena kuti akuti kumeneko chief secretary to the president cabinet ndi Jacob Ohala anduna aku transport sizo kwakhudzazo kuti za mafuta, kupeza kuti akumenya deal akuti afuna agule mafuta a 1.5 trillion Malawi kwacha. Chabwino anakati apange deal yo yotakagule chimanga kapena koma ogula mafuta. Ife mafuta tikakabwera tija kuno mafuta hayi koma afuna angopanga chikatangale wakuti ndalamazo zilowe matumba mwawo. Paliso chitsanzo china ku chachimanga kuti matani okwana 600,000 anangompatsa munthu 1 million fertilizer contract, kungompatsa munthu opandanso kutsatira ndondomeko ino osewayi, kaya anapatsana pachibale, kaya anapatsana mwakuti, koma zimenezo kumachitika ndi cholinga kuti azidya koma 10%, ma 20%, ma 30%. Tikamaona misonkhano yawo akupanga mwakapereka ma 2000 kumavala ma t-shirt, ndalama zake zomachokwa kuti kumeneku. Ndiye Malawi osamangosangalala kupatsani t-shirt, osasangalala kupatsani 5000 muzifunsa chifukwa imene akakhathumba chimanga kuti mulandire. Koma akupatsani 2000 ndipo akupatsanso anthu ena sakuwapatsa, akupatsa iwo amene akudziona kuti ndi Malawi Congress Party. Pali zitsanzo zambirimbiri, pali ena amakagula ati fertilizer imweyu ku Bridging Foundation, kwagula fertilizer ku company ya Bakati Foods 1 billion, East Bridge Estates Flow, kumene zambirimbiri. Mwina ndingokambapo yakumapero komalizira kwenikweni msewu wanjanji wa Malaka ndi Bangula. Tinaona aso a president Chakwera napita umene kuja atukalandira mafuta. Koma tunjanjeija angomanga ndipo sina mena amangira machaniza amene mwina mwakeso ku 5 km sina kwani. Koma mtengo umene ndalama zimene apatsidwa umene zokwana 68 billion. Contract yawoyo ka stretch kamene kwa kamata apangeko inene okhala ya 48 billion. Koma pada kali pano pa ntchito yomwe sidagwira. Kumafunsa kuti ndalama zikupita kuti. Ndiye amanena kuti atita manga njanje yake. Njanje imene ija ku Mozambique. Siya ku Malawi kuno ayi. Ife Malawi kuno sidamange tangopereka ndalama, unonga ndalama kuti anthu aje ndalamazo azikupangira misonkhano. Paliso project ya Professor Arthur Peter Mutali ya nyumba za apolisi. Chifati zile napano Amalawi adzidziwa manyumba amene akumangidwa aja ndi project ya Professor Arthur Peter Mutali ndi DPP. Osati yawo awayayi awangozipeza ngati mene mwampezera mwana woti wampeza mwana pa nyumba iwe kungobwera anzako akuberekera kale zimene zachitikapo. Ndi kumakhala kuzunza mwana uti ompeza uti ndi mene akupangira apa kuba project imene atenga ndalama zambiri koma zimene amanga manyumba aja 10,000 loko panopa ndi 1,000 omwe sana kwani koma ndalama zambiri zapita. Ndiye tikudandaula kuti zinthu zimenezi akuluakulu ino amene mukuthandizira kuyendetsa dziko lino tamazionani, a civil society tamazionani, musamangoyang'anira kuti popeza kuti ayi dziko lino ndi latonse Amalawi.
si dziko la Malawi Congress Party lokha, si dziko la DPP lokha, si dziko la UTM lokha, ndi la tonse Amalawi. Ndiyeso pali nkhalidwe wina umeneno wabwera womafunano kuzunza amene akumatha kuyankhula ngati mmene ndilili pano, mwina panjapa mwina sindidziwa mwina so atha kundipe kuninyamula nthawi imodzi posachedwa. Kwa zimene zikuchitika ukangoyankhula chonchi akunyamula panjapa, akunyamula. Nkhalidwe umenewu woti munthu akangotsutsa pakangoyankhula pang'ono basi nthawi yomweyo kumuyitanitsa upolisi kufuna kummanga, nkhalidwe umenewu si wabwino. Tikufuna tikudzudzuleni, tunena pano atsogoleri athu osewa aliyense apapa wayitanidwa kale apapa kuti amangidwe apa. Mwina ndatsala ndine ndekha, komanso nanenso ndachita kuyenda mwakowakowa kuchoka ku airport wamafuna ndimanga. So palibe wabwino, palibe amene watsala kuti Malawi Congress Party angamuone chopana cha DPP ayi. Kuti nkhalidwe wake tizikhala choncho. Abeni phila wala kwa chani ifo choyankhula parliament, anchacha ala kwa chani, mai navicha ala kwa chani, mai ganda ala kwa chani, aona bomwe kitu ala kwa chani, ajaponda ala kwa chani, mai matanga ala kwa chani, nanga mbale wangai wala kwa chani, wala kwa chani, chisale wala kwa chani. Mukuzunziranji chisale, mukutizunziranji. Ndiye nkhalidwe umenewu tikuti uthe. Dziko lino nkhondo idamenya kale, makulu athu adamenya kale ku 1993 idamenya kale. Panonso samamenyenso nkhondo za maufulu yayi, zipanga nkhondo zakuti tilemere mdziko muno, nkhondo zoti tipite patsogolo, titukuke ngati Tanzania, titukuke ngati Zambia, osati zipanganso nkhani nkhondo za maufulu yayi. Ndiye musatibwezerese mbuyo. Kumapetopeto ndingokamba nkhani ya registration, kuti zimene mukupanga ino Malawi Congress Party si zabwino. Kukakhala kuno kulilongwe ndiye kuyika center iliyonse yoti munthu akalembetsere chanzika chitupa, center iliyonse, primary school ina iliyonse. Kukakhala kukonstituency kwanga kumangochi southwest ndiye kumayika mwina pa masenta oti alipo 40 kungoyika masenta 5 okha, tidziyenda mwina mwake 5 kilometers 10 kilometers kuti tikapange chanzika. Anthu okalamba ayenda bwanji? Yesetsani kuti nkhalidwe umenewu uthe. Malamulo a dziko lino constitution kunena kuti aliyense ali ndi ufulu wokavota, komanso aliyense ali okhala ndi chanzika. Ndiye muonetsetse kuti zimenezi zisachitike, kuti madera ena akhale anthu asalembetse chanzika, madera anu alembetse chanzika. Kumapetono ndi kumene tikunena kuti tikupempha kuti ino zinthu zimenezi zisinthe. Ndiye tikuyamba kupempha kumene kumwanjira iyi. Choyambirira a president a Chakwera muachotse maizamba, muachotse. Tikamaliza conference inoyo timve kuti muachotsa maizamba. Sindingamakhale ndi mayi amene ali secretary to cabinet, munthu wakuti ino nkhani zake kungoyambira tsiku limene adalowa. Kapenanso takumbutsa Malawi pali nsonkhano akadapanga a Chakwera pa airport pena pake azimayi a Congress amayimba nyimbo kuti kudzabwera chofuna chipande kumayimba mayi omwewa. Chifukwa chani? Chifukwa cha khalidwe lawo loyipa ngati mmene. Mayiwa achotseni, tisazunzike chifukwa cha chani? Cha mayiwa ya. Komanso a Jacob Ohara tikutchula mayina pano, a Jacob Ohara anduna transport, munthu wophunzira ngati ino wabwinobwino kupita ku polytechnic, zinthu ngati zizo munakangopanga design. Kungopanga design nokha suda kudikire kukuchotsani. Koma ngati sakuchotsani tipempheso a Chakwera mwachotsa amenewo. Tipitiranso ndi akawale, chimene akwasungira akawale mu cabinet imeneyi kuti adzitizunza. Kungomva apa deal ya fertilizer, apo deal ya fertilizer. A president gwiraniponso ntchito mwachotse anthu amenewa. Tikuteronso kunena kuti ku parliament a leader of opposition muli pano, kuchipani tikupemphani kuti nkhani zimenezi musangozi kuzisirira iyayi. Amalawi akuyang'ana ifeyo anthu aku opposition, ndipo akuyang'ana inuyo ngati a leader of opposition. Onetsetsani nkhani zimene zizo zakusowa zakubedwa kwa ndalama, komanso nkhani za registration zimenezi zikakhale kumeneko ku parlamentiko mukazifufuze, kapangeni ma investigation amati ma inquiry kuti tidziwe kuti chinachitika ndi chani, kuti mpaka na mafuta awa, mpaka na anthu mapezeka ono kuti ati mashehe akunja uko, mashehe atikugulisa mafuta ku Omani kaya ndi ku Saudi Arabia kumagulisa mafuta kuno kumanama. Chikuchitika ndi chatidziwe
tikupempheni mukafika kumeneko loko panopa mukachoka pano tione kuti kumene kokoso ntchito imeneyi yopanga investigation ikuyenda. Paliso ma contract amene aperekedwa kubomako tikupemphanso kuti ino ayikeni pambalambano lutsani report tione pali ma contract amene mukumadya ma 10% imene kutufa taone ma 20%. Ulendo wena kitiza ulula ifati kudziwa tinawo mainaso kumene mukatenga ndalama mukatenga ndalama ngati sonkhano wa kunzuzu tikudziwa so amene munakatenga ndalama munakatenga 100 million munakatenga so 100 million pena mukapangira sonkhano zonse tikuzidziwa ndi ma contract amene mutulutse poyera iferi sabwere poyera kumauza Malawi kumanuka mungoopera kumbako njira ndi mutulutse ma contract amene. ICB musango khalaso kuti khuma yayi tikudabwa nanu kuti ndinu ICBD gwirani ntchito yanu mukupanga chani mdziko ngokhala ngati mulibe ACB. ACB izionekera pamene pakuli opposition ndiye kummanga awosamanga bwanyi. Mina nafotokozera a Secretary General Honorable George Chapon nkhani ya zachimanga za Zambia itatulo anapanga resign as Minister of Agriculture komanso analolera ICB omweyo mpaka anapanga investigate ndikuapanga kiliye. Chikuvuta ndi chani ICB kupanga zimenezo? Chikuvuta ndi chani ena anuso kupanga kutsatira mena anatsatira anapangira Honorable George Chapon? Kumapetopeto tukamba nkhani ya njalayi tithandizeni nonse mabungu tithandizeni tikugwada tikukupemphani kuti ife kuno tifa ndi njala koma tikufa ndi njala ifa cha utsogoleri osati kuti kapena kuti ati mvula imavuta kuno osati kuti ayi mwakuti ndi utsogoleri chifukwa nthaka yathu ndi yabwino tili ndi madzi woti tithaso mapanga ulimi nthirira koma utsogoleri ndi umene mativuta. Tithandizireni padakali pano chaka chamawa Professor Arthur Peter Muthalika akubwera 2025 ndi adzakonza zonsezi koma padakali panopa tithandizireni mwina kutsogoloko simakhalanso tikupemphani kuti njala kumalawi kuno chifukwa tikudziwa kuti utsogoleri wa Professor Arthur Peter Muthalika ndi utsogoleri waluntha ndipo ukanena zinthu umachitika. Ndi mawu amenewo mundilole kuti ino ndisire pompo koma zoti mangazi siyani tinene choncho mwina ayankhula kwambiri akuluakuluwa atsindika bwino koma uthenga wochoka kuchipani ndi wakuti zoti mangazi siyani inuyo Malawi Congress Party kwanu kwatha chaka chamawa mutuluka ndiye musakhale mukusokoneza dziko lino. Ayi apolisi samalirani ntchito yanu awakupita tikudziwa magwira bwino ntchito yanu akakakutumani nokuti kamangeni wakuti mudzifunsa kaye kuti kodi ala kwanji nangano kuti paseni warrant of arrest ichokera kuti kesi yake ili kuti umboni wake ndi kuti kodi anafufuza ACB kapena atafufuza osamangothamangiro kamanga munthu osathamangiro kamanga munthu awa akupita. Zikomo kwambiri bwana Secretary General kuti munandipempha sole kuti mwina ndaonjezera gagandiwa komano kwinako anzanga awazionjezera registration tikufuna Malawi aliyense akalembetsa tukamba tikulembetsa kumeki osaliza National Registration Bureau ziyani tikufuna kuti aliyense alembetse ndipo akalembetsa adzavote. Ichi chokuti chanzika chichi chisakhale chipinjo chakuti Malawi alephere ukanena kukavotera chimene yakufuna chifukwa tikudziwa zonsezi kwalepheretsa Malawi kuti asakhale ndi chanzikawo cholinga chaketu nchakuti akuti adzipitirirabe kutibera ngati mene akutiberamo Amalawi ife ndipo Amalawi ino amene mukundimvera pano kanani zimenezi musavomere. Aliyense akavote aliyense akalembetse kumeki kuti tonse tizavote. Ndi mawu amene mundilole kuti ndizikomo bwana Secretary General uthenga umene munapanga mwatengera Malawi ndi umene uwo. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.